Kebanyakan syarikat dalam industri kelapa sawit ini akan menghantar anti-fruit bunch yaitu tandan kosong ke dalam kawasan ladang untuk dijadikan sebagai bahan sungkupan dan juga untuk memberi tekstur tanah yang lebih baik kepada tanah industri ladang. Dan di sini kita melihat pemandu pengantar empty fruit bunch yang sungguh berkemahiran, mempunyai naluri yang tinggi untuk menjangka keadaan tanah dan persekitaran, serta mempunyai kemahiran dalam mengaga ruang di antara setiap pokok kelapa sawit. Pemandu pengantar empty fruit bunch ini juga cukup cermat dan berhati-hati dalam mengaga dan dalam segala gerak-geri pemanduan. Dia akan membuat dam pada trek lori untuk mengeluarkan segala empty fruit bunch yang berada di dalam lori secara perlahan-lahan dan berhati-hati. Proses seterusnya ialah penyusunan tandan kosong di antara kawasan pokok kelapa sawit. Susun tandan kosong dengan secara rapat dan teliti agar susunan dan struktur tandan kosong lebih menyerap air untuk membekalkan kelembapan terhadap tanah dan memberi faedah-faedah yang baik terhadap struktur tanah di kawasan ladang industri kelapa sawit. Tandan buah kosong terhasil setelah tandan sawit dikukus, dipisahkan atau lerai buah sawit untuk penghasilan minyak. Ya, proses ini time di kilang. Tandan kosong nih sebagai bahan sampingan diperoleh dari kilang setiap hari apabila pemrosesan dijalankan. Dianggarkan sejumlah 0,20 hingga 0,24 tan, maksudnya 200 hingga 240 kg setiap tan tandan kosong boleh diperolehi dari setiap tan buah tandan segar yang diproses empty fruit bunch. Malaysia yang merupakan pengeluar utama sawit dunia telah menghasilkan lebih 69 juta tan dan 74 juta tan tandan kosong sawit. Ini bermakna lebih 13,8 dan 14,8 juta tan tandan kosong telah dihasilkan dari kilang setiap tahun. Jumlah pengeluaran tandan kosong akan bertambah pada masa akan datang karena ini disebabkan peningkatan hasil sawit negara dan banyak ladang baru yang bakal dibuka. Di kilang tandan kosong sawit ini akan diasingkan dan dilonggokkan di tempat yang disediakan. Ada tempat tersendiri. Pada masa lalu kebanyakan tandan kosong ini dibakar oleh pihak pengurusan kilang sebagai langkah pelupusan longgokan atau menghasilkan abu tandan. Bahan abu tandan itu boleh digunakan pengusaha ladang termasuk ladang sawit sebagai sumber baja karena mengandungi nutrien terutama kalium yang tinggi, yaitu lebih kurang 40% dari berat kering tandan kosong, dan sebagian daripadanya ialah fosfat dan magnesium. Selain itu, abu tandan juga amat berfaedah untuk kawasan tanah yang bersifat masam atau asid seperti tanah gambut atau tanah berpotensi asid sulfat dan sebagainya. Ini karena sifat abu tandan yang kelat atau alkali. pH-nya di antara angka 10 hingga 12 pH, berupaya membantu mengurangkan kemasaman tanah dengan berkesan. Kenapa jadi sisinya 4 saja nih? Nggak boleh ke lebih ke 5 ke 6 ke itu. Tinggalkan 5 sisinya. Kok itulah dalam satu itu. Tak isi sudah terus. Letak situ semua. Nggak mau lah. Ada pobeng ke bawah. Cepat Jembo. Bagus Makan kalau ya, ambil makan nomor ya. telepon, berkuasa.
Kung gigit ka mo lang, mukha mo yung asam mo to. Yan, ada po. Dapat yan. Masama si Bradley. Pinyan ba? Ambe. Mana bek mo? Aras ito. Pinyan ba? Ano? Sa panamang mo, Pester, tolong ba? Aras ito, Jibek. Ito ba? Ano? Dapat siya.